Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Basil Hoareau i demisyonnen konman manm elekte pour porsyon del parti United Seychelles dan Lasanble Nasyonal. FIU i ganny en nouvo direkter, sa i Msye Richard Jacques Rampal. Prezidan Danny Faure i akeyir direkter egzekitif pour rezyon Lafrik lo bord Labank Mondyal State House. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Msye Basil Hoareau in demisyonnen konman manm elekte proporsyonnel pour United Seychelles dan Lasanble Nasyonal. Dan en kominike, parti United Seychelles i dir ki Msye Hoareau in eksprim son lanvi pour konsantre plis lo son profesyon legal apre ki in dedye sa dernyen 2 an dan Lasanble Nasyonal e ki Msye Hoareau pe pran lezot responsabilite dan Komite Egzekitif Nasyonal parti, osi byen ki lo son komite legal. United Seychelles in dir ki zot pou anons son ranplasan apre ki bann konsiltasyon neseser in ganny fer. Prezidan Danny Faure in anons lapwentman Msye Richard Jacques Rampal konman nouvo direkter lazans ki fer lanket dan bann krim finansyel, FIU. Msye Rampal i annan en degre dan economics ek lasyans sosyal kot Liniversite Manchester e in fer 10 an servis dan sekter finans, an kontan Lotorite Biznes Enternasyonal Sesel, ki aprezan Lotorite Servis Finansyel. Depi 2017, Msye Rampal i direkter Fiduciary Services e i osi en manm Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan. Son lapwentman i pran lefe le 1er Mars. Prezidan Danny Faure pou fer son diskour Leta Lanasyon dan Lasanble Nasyonal demen. Sa diskour i normalman loportinite pour Prezidan donn en rapor popilasyon dan sa ki'n akonpli pandan sa lannen ki'n pase. I osi pou donn son vizyon lo direksyon ki pei pou pran. Sa diskour pou an direk lo televizyon, lo SBC 1, Radio Sesel, Paradise FM e osi sit web State House apartir 5 er diswar. I pou repete son menm zour 8 er diswar lo televizyon lo SBC 2. Lofis Prezidan Danny Faure in osi anonse ki in resevwar rapor Ombudsman pour lannen 2017 e 2018. Prezidan Faure in dir ki sa rapor ki pou ganny sirkile parmi Konsey Minis pou ganny etidye byen e konsiderasyon serye pou ganny donnen lo son konteni e son bann rekomandasyon. Prezidan Danny Faure in akeyir direkter egzekitif pour rezyon Lafrik lo bord Labank Mondyal, Madanm Anne Kagabange, bomaten State House. State House in met Prezidan azour lo bann diferan travay ek aktivite ki Labank Mondyal pe fer avek Sesel. Direkter egzekitif pour rezyon Lafrik lo bord Labank Mondyal, Anne Kabagambe, ti ariv State House akonpannyen par son delegasyon ek Gouverner Labank Santral, Caroline Abel. In dir ki annan plizyer proze ki zot pe fer an se moman. Right now, the World Bank is involved in three activities. We have RAS, which is funding that helps advisory services. We have advisory services from the private sector angle that is working on the natural gas project. And then we have some other activities that deal with social service protection. In osi felisit Prezidan Faure lo bann lakonplisman Sesel, tel ki egalite ant madanm ek msye dan Konsey Minis, lefe ki Sesel i premye dan Lafrik pour losean pli prop e osi Human Capital Index. Madanm Kabagambe i ekspekte fer 3 zour Sesel, kot i pou prezan pour ladres Leta Lanasyon ki Prezidan Faure pe fer demen swar. I pou vizit serten minister e osi serten proze ki Labank Mondyal pe finanse. Departman Zafer Lafanmir in organiz en kozri kot Wellness Center lo vyolans, sa i kouver vyolans domestik e sirtou vyolans emosyonnel. Tou le 25 di mwan, i ekspekte en aktivite pour sansibiliz dimoun lo vyolans. Sa zour i ganny selebre konman Lazournen Oranz. Nou pe anmenn sa kanpanny osi avek bann zanfan kot lekol. Lazournen Oranz ti lanse Sesel an 2012. Sa kouler i afilye avek lespwar pour bann viktim ki pe soufer avek vyolans. Tou le 25 di mwan, Departman Lafanmir i fer aktivite pour sansibiliz dimoun e enkilke dan zot ki devret annan zero tolerans pour vyolans. Bomaten, bann travayer Departman Lafanmir ti fer en prezantasyon pour edik bann travayer Wellness Center lo vyolans dan tou son laspe. Sa ti dan prezans Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue. Direkter Zeneral Departman Lafanmir, Madanm Marie-Mé Léon, i dir ki nivo vyolans emosyonnel i ase alarman isi Sesel, e dapre zot statistik, Wellness Center i ganny bokou sa bann ka. Nou, nou santi pour dir si nou kapab at least siport bann dimoun pour rod en fason pour kapab cope avek zot fristrasyon, zot lemosyon, then nou kapab diminyen en pe sa laspe kot zot bezwen servi vyolans pour zot kapab rezoud bann difikilte. E ki pli bon landrwa ki bann dimoun ki travay avek mental health. E se sa ki nou, letan mon ti zwenn avek Msye Confiance, nou ti pe koz lo sa kanpanny. E li i ti annan sa lentere pour anmenn sa dan zot louvraz. E nou, nou vwar pour dir, kekfwa apre prizon, ki en landrwa kot bann dimoun i vyolan, nou anmenn dan Wellness Center kot nou kapab prezan koz avek bann dimoun ki viktim vyolans, ki mannyer at least zot kapab cope avek zot bann issues. Menm si i annan 7 an depi ki progranm sansibilizasyon in konmanse pour edik dimoun lo vyolans, bann ka vyolans pe ogmante. Madanm Léon i dir ki zot osi annan plan zwenn avek lezot partner pour travay avek bann abizer zot menm. Parey APDAR, i en lenstitisyon ki deza dan nou progranm. Mon pa kapab dir kan nou pral koz zot, me selman nou pral koz zot, nou annan DENS osi ki travay avek bann dimoun ki ankor pe servi sibstans. So nou osi pe konmans etabli kontak avek bann dimoun ki travay avek, parey nou paster lannwit, kot zot travay bann, konmsi nou pe target bann dimoun lo frontline, ki zot prezan zot a kapab travay avek bann dimoun, at least pour sansibiliz zot lo bann diferan form vyolans, ki zot osi prezan zot kapab anpes zot vin en viktim vyolans. Ners ansarz par enterim servis lasante mantal, Jeff Confiance, i dir ki zot ganny apepre 25 ka par lannen. Nou, dan lasante mantal, nou, sa ki nou krwar nou kapab fer, nou, se sa rol ledikasyon. Mon krwar nou rol ledikasyon i primordyal. Vyolans domestik, i en size, en kantite tabou ladan, kot dimoun pa vreman dir ki vreman i eksperyanse. Me selman dan nou servis nou menm, nou'n admit en kantite pasyan ki'n vini avek attempted suicide, ki letan ou find out, ou war pour dir be i ti annan labi ki fer zot anvi touy zot lekor. Zot pa'n anvi koz lo la, serten lafreyer kelkonk ki zot anvi end up zot lavi. Labi sikolozik ki turn into, ki fer zot anvi touy zot lekor. Alavenir, Wellness Center i anvizaze met en pe plis ledikasyon lo vyolans dan zot progranm. Bann ansyen etidyan letid biznes e kontabilite, SBSA, in ganny sans konn plis lo bann kriter e formalite pour ganny labours avek Lazans Devlopman Resours Imen, ANHRD. Sa ti pandan en rankont bomaten kot bann etidyan e paran ti kapab eklersi zot dout lo prosedir pour kalifye pour en labours, ki swa kot Liniversite Sesel, Lenstiti Guy Morel oubyen aletranze. Mon konnen i annan serten graduates ki anvi al study keksoz ki pa ganny ofer kot Liniversite Sesel, i tonm dan priority area, akoz management accounting i tonm dan priority area. So, kwa ki zot kapab fer, kwa ki zot entitled? It will be of part finance, akoz zot pa pe meet sa kriter 85. So they can go, but on a part finance basis. Sa rankont ti zisteman pour bann etidyan letid biznes e kontabilite, SBSA, eklersi bann dout ki zot annan o size labours avek Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. Sa i labours pour Liniversite Sesel, Lenstiti Guy Morel e liniversite aletranze ki ANHRD i anvoy bann etidyan, par egzanp Malezi, Lenn e Moris. En rankont ki fer toulezan avek bann etidyan ki zwenn kriter pour en labours. Sa en rankont i dernyen dan en seri rankont avek Lekol Letid Avanse, SALS, e Lekol Letid Biznes e Kontabilite, SBSA. Sa bout ki nou bezwen al kot university and go through the process of stamp nou bann sertifika university, i pran 6 semenn for all the process. I pran 6 semenn pour donn nou en response back and zot, zot pe donn nou ziska 2 semenn pour nou anmenn tou nou dokiman. So what happens now? As of now, after the meeting, tou dimoun i kler, i konnen kwa ki annan pour li fer, bann form ki pou manke, et cetera. Nou pou process, zot pase semenn prosenn, konplete, pran tou, e nou ale, nou bouze lo process. Sef Egzekitif ANHRD, Nadia Loricourt, in dir ki sa bann rankont i enportan pour donn otan lenformasyon e ed bann etidyan deside kwa ki zot vreman anvi fer dan lavenir. Ki pou ed zot reflesir, espesyalman si zot pe mazinen take up a scholarship. I bann keksoz ki nou pa kapab esper at the last minute. I bann lenformasyon ki petet zot bezwen konnen e ki enportan. Akoz si ou pe al pran en scholarship, ou pa konn kondisyon, i vin en problenm. So, depi ki nou'n fer kot lofis, se ki nou pe konmans li boner. Nou pe al menm, nou anvizaze konmans li depi segonder. Gouvernman i la, i met striktir an plas. So, nou bezwen konnen ki mannyer bann striktir i fonksyonnen. Madanm Loricourt in met bokou lanfaz lo kontribisyon paran, kot en lakour ki reveni i plis ki 12,000 roupi, paran sa etidyan i bezwen fer kontribisyon ki konmans 5% par mwan pour bann labours aletranze. In osi met bokou lanfaz lo lefe ki bann etidyan i bezwen rod en dimoun ou lakonpannyen ki zwenn kriter ANHRD pour garanti zot pour en labours. E lagreman bond, kot en etidyan i devret travay Sesel apre son letid, ki swa dan sekter piblik ou prive, pour omwen 5 a 7 an, e si i pa fer sa, swa li ou son garanti pou bezwen rann gouvernman kantite larzan ki'n kout son letid. En lagreman ki bezwen ganny sinyen avan bann etidyan i konmans zot letid. I dir ki si sa bann formalite pa ganny swiv, bann aplikan pa pou kapab al pourswiv zot letid, ki swa isi ou aletranze. Zanfan lekol pou byento konn plis lo lekspresyon imaze, krwayans ek lardon. Sa pe posib la ki ekriven e poet Seselwa Edwin Henriette in fer en donasyon liv avek tit En paz leritaz nou kiltir avek Minister Ledikasyon. Se Msye Henriette li menm ki ti prezant sa karantenn liv dan en seremoni kot lekol primer Port Glaud. Lenportans se ankor se ki i pou entrodwir avek nou bann zenerasyon ki la ozordi, ek petet fitir osi, avek bann keksoz zot pase ki zot pa ti konnen e ki zot pa ti pou zanmen konnen. Par egzanp, 6 er diswar, pa balye lakaz, zot krwar pou mizer. Konpran? Lardon, par egzanp, nou pran proverb, nou met ekspresyon imaze, par egzanp, maler nou enn se, ale ou kaka an montan, ou a kraz an desandan. Savedir, la ou pa konn mwan, atasyon, demen ou pou konn mwan. OK? En proverb i normal, direk, parey nou dir, tou sort kalite proverb ki nou konnen. E letan i ti pe aksepte sa donasyon, Direkter Zeneral pour Ledikasyon Ptit Anfans ek Primer, Msye Cyril Pillay, i dir ki sa bann liv i ava ede pour ogmant konesans kiltirel bann zanfan e osi fason ki zot ekri. Zanfan, pour ki son prodiksyon ekri i enteresan, i bezwen servi bann ekspresyon imaze, i bezwen servi bann vokabiler ki enteresan. E atraver sa liv ki Msye Henriette in ekri, ki tou lekol pou ganny de ou trwa kopi, i pou en bon liv referans ki bann ansenyan i kapab servi e bann zanfan osi kapab servi pour resers. Ankor enn fwa, bann etidyan Independence School ki'n fer legzanmen enternasyonal lannen pase in fer tre byen. 100% etidyan ki'n fer A-levels in pas, tandis ki pour IGCSE, 99.2% etidyan in pas zot legzanmen. Lannen pase, 24 etidyan A-level kot Independence School ti anrezistre pour 75 legzanmen dan nef size. Bann size ki bann etidyan in fer legzanmen ladan i biyolozi, biznes, chemistry, computer science, zeografi, listwar, literatir Angle, matematik e physics. Dan sa 75 legzanmen, 57 ladan zot rezilta in en C oubyen par lao ki reprezant 76%. Sa i nef A star, 20 A, 15 B e 13 C. Larestan etidyan, 18 dan sa 75, in ganny rezilta D e E ki reprezant 24%. Sa i 13 D e 5 E. Direkter par enterim Independence School, Zotik Parasen, i dir ki an zeneral zot tre satisfe avek sa rezilta A-level. Pour 2018, rezilta ki nou'n gannyen komansman lannen i montre ki bann manrmay in tre byen fer. E dan fer amelyorasyon lo lannen presedan. Parski ti annan 24 manrmay an tou ki ti fini dezyenm lannen A-level. E ladan i annan 16 ki'n kalifye pour scholarship. Vedir 16 lo 24 in kalifye pour scholarship. E dan sa 16, i annan sis ki nou konsidere konman high achievers, e zot, zot in ganny 30 pwen plis. E bann high achievers, normalman, zot ganny en full scholarship. Ok? E an plis de sa, i annan ankor senk ki ganny ant 12 a 17 pwen, zot, mon krwar, ANHRD i donn zot en award, en grant. Sa sis etidyan ki'n fer pli byen dan legzanmen A-Level i Dylan Lausek, Ami Chaka, Sweta Vinay Agamurti, ki tou le trwa in ganny de A star e de A, Sophie Berlouis, li in ganny de A star, en A e en A miniskil, Anish Vekaria, li in ganny trwa A, e Kelly Telemaque, li in ganny en A star, en A ek en B. An sa ki konsern rezilta GCSE, 74 etidyan in fer en total 708 legzanmen e senk etidyan in resevwar grad A e par lao. 60 etidyan an tou in ganny grad A star ziska C dan plis ki senk size. Sa i 99 A star, 124 A, 122 B e 173 C, ki reprezant 73.2%. Lannen pase, dan sa 74, 60 in ganny 5 credits or better, ki vedir 81%. So, menm nonm in ogmante, me poursantaz osi in ogmante. E se sa ki nou oule. Nou pa le redwir nonm pour fer monte poursantaz. Sa vedir la nou pa tro lwen lo nou soz, nou aim final, ki nou anvi final, se 85%. Me anmenmtan nou anvi toultan annan preske mazorite, vedir 75, 74, 75 manrmay ki pe fer sa legzanmen. Sa sis etidyan ki'n fer pli byen i Sanjita Pillay, ki li in ganny nef A star e en A. Jolene Mondon in ganny set A star e trwa A. Steffi Waro, li in ganny set A star, de A e en B. Covenant Olawale in ganny set A star, de A e en C. E Harry Morel e Ronian Govinden, ki toulede in ganny sis A star, de A, en B e en C. Sa 74 etidyan in osi fer legzanmen Franse DELF, kot 11 in fer B2 e larestan in fer B1. E la, tou etidyan in pas sa legzanmen. E parey nou'n kapab vwar dan sa reportaz, an se moman, se Msye Zotik Prarasen ki direkter par enterim Independence School, sa akoz son direkter, Dokter Shirley Marie, ki son kontra 2 an i fini lafen Fevriye, pa'n renouvle son kontra. Dokter Marie nepli avek sa lekol depi le 5 Fevriye, sa akoz i pe pran bann konze ki ankor annan avan ki son kontra i aktyelman fini le 28 Fevriye. Msye Prarasen i dir ki bord lekol in demann li pour vin ranplas Dokter Marie konman direkter par enterim lekol ziska ki zot ganny en nouvo direkter. Ti'n demann mwan pour sey regarde en pe konman lekol i pe fonksyonnen, si annan okenn keksoz o nivo management ki petet devret sanze, revwar, e si annan nouvo striktir met an plas, si annan serten polisi nou bezwen revwar, e fer sa avan nou apwent en nouvo dimoun. So, antretan, zot in apwent mwan konman, apartir le 1er Mars, konman interim director. Pankor advertise, pankor vwar, petet i ava en dimoun petet ki deza la dan lekol, ouswa en dimoun ki sorti a leksteryer. Sa i ankor ouver. Nou pa konnen vreman, pankor, bann board pankor deside konman zot pou al delavan. Antretan, zot pe demann mwan pour tenir, pran sarz lekol. Mon pran sa lokazyon pour mwan, de lapar tou dimoun konsernen avek lekol, kominote lekol antye, Board of Governors, Directors, paran, bann etidyan, pour remersye Dokter Marie pour sa letan ki'n pas avek nou, pour son bann kontribisyon ki'n fer, son leadership, e tou sa ki'n fer pour vwar ki annan amelyorasyon dan lansennyman e dan laprantisaz. Mersi, Dokter Marie. Lakrwa Rouz Sesel in ganny en donasyon lavaler plis ki 20 000 roupi lapentir avek lakonpannyen Penlac. Sa bann lapentir pou ganny servi par Lakrwa Rouz pou fer travay renovasyon lo son batiman. Se direkter Penlac, Abdul Gafoor Yacoub, ki ti donn sa bann touk lapentir Sekreter Zeneral Lakrwa Rouz, Madanm Colette Servina, bomaten. Madanm Servina i dir ki Lakrwa Rouz i vreman apresye sa zes ki Penlac in fer. In osi dir ki Penlac pa'n selman donn zot lapentir, me osi in ed zot avek lasistans teknik. Zot en lorganizasyon, en lakonpannyen ki'n egziste pour en bon pe lannen, mon krwar plis ki 30 an, e zot in deza fer en non pour zot menm. E nou konnen pour dir zot lapentir i dirab, i tenir en kantite letan, e se sa ki nou konman Red Cross nou bezwen, akoz nou pa kapab afford pour nou kapab toulezan, toule 2 an pe refer building. So sa i enportan. E sa ki nou osi vreman apresye avek Penlac, se zot ofer ou sa technical advice, parey nou, bann staff, nou napa en nosyon dan lapentir ki kalite, e zot in ofer nou sa for free, e sa nou vreman, vreman apresye. E lapentir anti-fungus ek son primer i form parti sa donasyon ki Penlac in donn avek Lakrwa Rouz. En zofisye lavant kot Penlac, Sophia Djoumai, i dir ki Lakrwa Rouz i fer bokou pour lasosyete e ki sa pti zes i en fason pour dir sa lorganizasyon mersi e donn zot lankourazman pour kontinyen fer sa bon travay. Konman lakonpannyen Penlac, nou toultan ankouraz bann such good deeds towards the society. E nou toultan ankouraz e promot sa bann aksyon parey. So, once ki Red Cross in apros nou pour sa donasyon, nou pa'n ezite. Nou dir why not, akoz vi ki sa nouvo kous lapentir pou ede pour donn sa building a new facelift. So, nou'n agree pour fer sa zes. E mon ti ava ankouraz bann lezot lakonpannyen osi pour step forward, join in, pour donn en koudmen Red Cross pour ed lasosyete. Nou konnen pour dir zot louvraz se plizoumwen ed bann ki pli vilnerab dan lasosyete. So, nou ankouraz sa bokou. Ansyen Prezidan James Michel in ganny envite pour fer en diskour kot sizyenm Some Mondyal Losean ki fer Abu Dhabi mwan prosen. Diskour Msye Michel i ekspekte konsantre lo lekonomi ble ki sorti dan sa lekspresyon green economy, alor tenm diskour Msye Michel pou Blue is the New Green. Sa Some Mondyal Losean pou anmenn ansanm dirizan politik ek dimoun ki fer lalwa atraver lemonn, biznesmenn prominan, syantis e lorganizasyon non-gouvernmantal. E vwala, se la kot sa bilten nouvel i terminen pour ozordi. Bonswar e mersi pour latansyon.